Pekit Golf P194 Petra Jaya tau nyadi pelasar ngidik pengelandik baru lebih agi ba bala nembiak bemain nya di Sarawak. Sapit Menteri Besai ke mega Kaban Parlimen Petra Jaya Dato Sri Fadillah Yusof madah, pemain nembiak ke ngambi bagi ba kategori junior serak tu udah ngayan ke pengelandik bermain golf. Iya ngau nya ngarap ke penyampau pemain golf raban nembiak uleh nambah mayuh agi ba pekit dudi hari. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nyuak ke perais Pekit Golf P194 Petra Jaya 2023 di Kelab Golf Sarawak KGS hari Minggu tu tadi. Pekit renggat ke-13 nya digulu 120 ikut pemain dari tiga sitak Kunsil Negeri Dun, ianya N6 Tupong, N7 Samariang enggau N8 Satok. Dato Sri Fadillah maya nya dipebasa nyuak ke perais ngagai tim kemenang alai tim N8 Satok dipadu ngempu gelak champion ba kategori Gebraban lalu mai pulai trofi Pekit Golf P194 Petra Jaya. Tim N6 Tupong ngempu penuduk lumur 2 enggau tim N7 Samariang ba penuduk lumur 3.